Aw le, hei, vawiin November ni 5 kan lo thleng leh ta a, ram rorelna thar siam tura hnam ten Pathian kan zawn hun kha a lo thleng ta a. Hei, politics khawvel hi constitution ina a ziah dan a hi kan mifingte leh kan pastor ten min lo hrilhfiah lo a hi. Vawiin nia chuan kan sawifiah ṭhin a. Preamble-ah constitution in hun biruat a lo thlen hun atana ram tiama a dah chu Lal Isuan Lalram min rawn zirtir, Pathian Lalram kan tih. Thupuanah chuan Krista leh a Lalram tia kan hmuh a kha. Chu ram tiama chu India ram constitution hian ram tiam atan a dah ve a. Vawiin nia chuan hun biruat a lo kim ta tih hi kawng hrang hrangin a lo lang chhuak a. Modi-a BJP sawrkar hmangin Central-ah tunah chuan an Hindu Lalram din a tum ta a. Chu chuan Lalram tiam luh hun a nih tawh zia a rawn tarlang a. Amaherawhchu Lal Isuan Lalram min tiam taka hi amah Lal Isua ringtu leh Lal atana pawmtu an nih ve lo avangin an sakhaw danin anmahni Hindu Lalram luh a tum ta a. Chu Lalram lut ve tur chuan an kalkawng a hi thuneihna sangah a awm ve lo va, article-ah thuneihna hniam zawkah chauh, chu pawh chu phakar taka hreuh deuh ngang ngang ngai kan tih chi kha a ni a. Chu mi kawng aṭang chuan tunah hian a kua a rawn siam ta zel a. Tunah chuan Hindu Lalram dinna turin Uniform Civil Code te an rawn introduce tawh a. Christian te pawh second class citizen kan ni ve dawn hnai tawh a. 2024 aṭang hi chuan Christian te pawh second class citizen-ah min dah ve thung tawh dawn a. Chutih mek laiin keini hnam hian Pathian zawn hun constitution-in a ziah ang khan, chu Pathian zawnna chu politics khawvel hi a ni a. Greek hoin Pathian an zawnna leh Pathian lem an tundin ṭhinna kawng a kha. Chumi atan chuan a kalkawng chu democracy hi a ni. Tichuan, chumi hmang chuan mipuite min rawn bum ṭhin a, anmahni Pathiana roreltua an intungding ṭhin a, chu chu constitution awmzia a ni. Bible-ina chungnung ber Pathian, Pathian chungnung bera kan tih hi constitution-a Bible ṭawngkamah pawh sovereign tih a ni a. Chu nihna taka chu India ram constitution, Parliament rorelna khu sovereignty chungnung ber Pathian nihna kan pe ṭhin vote hmangin, chu chu kan nemnghet ṭhin a. Tichuan, Bible-ah hian leilung leh a chhunga thil awm zawng zawng hi Lalpa ta a ni. Khawvel leh a chhunga chengte nen, mihringte nen, an eizawnnate nen Lalpa ta a ni tiin Sunday School-ah te pawh kan inzirtir ṭhin a, Kohhran thurinah pawh hian a awm bawk a ni. Nimahsela, ram inthlan apiangin chu leilung leh a chhunga thil awm zawng zawng leh mihring a chengte nena neitu nihna chu India Parliament rorelna kan pe ṭhin a. Tichuan, hei Republic tih pawh hi dan siamtute, dan min siamsak anga kan lo zawm zel ange tiin vote hmangin kan va nemnghet tel bawk ṭhin a. Chutiang chuan kum 70 teh meuh mai he hnam hian Bible zirtirna kawl reng siin Pathian thuneihna leh Pathian chungnun berna te, Pathian ta te chu chhuhsakin mipuite hmangin India sawrkar hnenah min hlantir ṭhin a. Tunah chuan Hindu lalram din an tum tawh avangin lalram tak takah luh an tum tawh a. Constitution chuan a goal a tlan thleng ta mek a. Chumi ni vang chuan Constitution siam ṭhat ngai pawh BJP sawrkar chuan a siam ṭha ta mawlh mawlh a. Tunah hian keinin vote hmangin kan ram leilung pawh India sawrkar ta a ni e kan tih ṭhin avangin BJP sawrkar chuan a tak takin neih a tum ta a. Mizoram pawh India Central Reserve Forest Area hnuaiah a rawn rin lut ta a. State sawrkarin thuneihna kan nei ta lo a ni. Chuvang chuan tunah hian hunbi a lo kim dan ang te Bible-ah min hrilhfiah angin a lo thleng zel a. Hnam tin tan hun ramri a khamsak a, an tan hunbi pawh a ruatsak a tih kan hmu a. Chu hunbi ruata chu kan chhiar thiam theih nan ramri kan thlir a ngai a. Vairengte lamah hmar tawpah ramri mumal sawi tur kan nei tawh lo va. Khawchhak lam aṭangin Zofate, Zohnahthlakte Lalpan a rawn khawm mek tawh bawk a. Khawthlang lam aṭangin a ni a, chhim tawp aṭangin Arakan ram aṭang ten a rawn thleng tawh bawk a. Tunah hmar lam aṭangin, Manipur aṭangin Zofate hruai khawmin kan awm mek tawh bawk a ni. Tichuan ramri mumal kan nei ta lo va, chhim leh chhak leh thlangah state boundary in awmzia a nei tawh lo va, international boundary chauhin awmzia a nei ta a. Chu international boundary aṭangin boruak hmel tein kilometre 100 chin chu India Central Reserve Forest Area ah dah a lo ni ta a ni. Zofate hian ram kan nei tawh lo tih hi vawiin nia kan politician te leh kan reverend ten min hrilh si lo va. Kan ram, kan hnam, kan Pathian, kan sakhua kan hralh ta vek a. India Hindu Pathian pawh kan Pathian atan kan la lut tel ṭhin. Chu chu hei constitution-ah hian "We the people of India" tih a hi state inthlan a nihna angin "We the people of Mizoram" tih a lo ni ta ang a, kan ram tan chuan "Having solemnly resolved" tih a ni. Chu "having solemnly resolved" tih a chu kan sakhuana puithuna zawng zawng nen uluk taka kan ngaihtuah a, thutlukna kan siam a chu tihna a ni. Chu kan sakhuana in uluk tak maia a ngaihtuah a, thutlukna a siam a chu India sawrkar leh an Hindu lalram Hindutva hi Pathian chungnung bera, sovereign God, Pathian chungnung bera nihna kha India Hindu Pathian tun ram inthlanah hian kan nemnghet dawn ta a, kan pe dawn ta a. Hindu sakhaw peng pakhatah kan hnam Kristianna chu khung luin kan awm dawn ta a ni. Chutiang zelin kan ram leilung leh a chhunga mipui eizawnna zawng zawng te nen Pathian ta ni tawh lovin India Hindu Pathian ta vek kan ni e tia kha vote kan va thlak hian kan va nemnghet tawh dawn bawk a ni. Chutiangin state-in dan kan siam hlei thei tawh dawn lo va, tun kum 5 chhung pawh hian Assembly House-in dan a siam chu engmah loah a chang zel a, a taka hman thei a awm lo va, central zawkin a dan a rawn tih apianga kha kan hmang tawh a. State list aṭang khan state-in thuneihna kan hmang thei tawh lo, sum kan nei lo bawk a. Chuvang chuan central thuhnuaiah kan lut mek tawh a, a full-in. Chumi a nih vang chuan kan ram leilung te nen, kan sakhuana te nen, a chhunga cheng mihring te nen hian India Hindu Pathian ta vek kan lo ni. Kan Kristianna pawh hi Hindu peng pakhat a lo ni ta tih a hi. Tun ṭum ram inthlanah hian mipuite min nemngheh tir dawn a. Tun ang hian khawvel hi a la kal zel a nih phei chuan, nakum aṭang chuan Kristiante chu second class citizen-ah min dah tawh dawn bawk a. Chu chu an ruahmanna nikum February thla a an rorelna khan an ziak chhuak vek tawh a. Second class citizen kan nih chuan vote pawh kan nei ve tawh dawn lo a. Ram inthlan hun a lo thlen leh pawhin kan duh zawng kan hnam fa, Roreltu tur kan thlang ve thei tawh dawn chuang lo. Central aṭangin an duh duh roreltu khawl an rawn din tawh mai dawn a. Lalram kingdom a neih tawh avangin tuna khawvel politics kalphung ang hian a kal tawh ngai dawn lo a ni. Chu chu Zofate hi politician ho leh kan Reverend ten min hrilhfiah si lo va, keini ho lungte kan rawn au a ngai ta a ni. Chuvang chuan Zo hnahthlak leh he hnam pumpui hian Constitution awmzia hi kan hriat a, kan chhut hun a lo ngai ta a ni. Amaherawhchu kan Pathian chu a thutiam kawngah a rinawm a, hnam fate a hun biruata a lalram min tiama min hruai luh a la tum tho a. Chuvang chuan he India ram Constitution-ah hian Lal Isuan thisena a lei chhuah, a tlan chhuah lalram rorelna hi India ram Constitution chuan thuneihna sang berah a dah tlat mai a. Chu lalram zirtirna leh lalram kalphung zawng zawng chu thuneihna sang bera awm sa vek an nih avangin keini tan kawng engmah sut kiak, sut kuak chawp a ngai lo va, Parliament-a put luh a ngai lo va, President consent pawh lak a ngai lo va, Supreme Court order pawh nghah a ngai lo. Direct-a luh mai theih turin Lalpan India hnam mifingte hmangin he lalram hi thuneihna sang berah a dah sa a ni. Chuvang chuan vawiin nia he hnam hi zirtirna dik kan dawn loh avang zawkin kan sakhua, kan Kristianna leh kan ram leh kan hnam kan lo hralh ṭhin a chu. Lalpan vawiin nia hian a thu a humhim tawh dawn avangin vawiin nia kan duh zawng Pathian lo insiam chi a ni tawh lo va. Kan Pathian zawkin ram a rawn din ve tawh dawn a. Chung lalte nia chuan van Pathianin ram a rawn din ang a. Chu chu ram hlun tur a ni a ti a kha. He lalram hi chuan India Hindu lalram din chhuahpui an tum mek a pawh chu a awp let ve tawh thung dawn zawk a ni. Pathian thil ti thei lo tak nei kan ni lo va. Pathian chaka remruat tum a ka khan, vawiin nia a remruat dan mak taka hi a rawn lantir dawn. Chu mi kawng chu lo kian ula, lo inrawlh ve tawh suh u. I ram, i hnam leh i Pathian lo hralh tawh suh tiin vawiin nia Zo hnahthlak zawng zawng te hriat turin he Serchhip tlang aṭang hian kan rawn au leh ta a ni. Tun hunah hian ram inthlan hun dang ang chu ni sela, vawiin nia hian election chungchang thua khawlaia au khap hun a thleng tawh. Amaherawhchu lalram lo thleng tur atan hian Election Commission-in zalenna min pe a. Vawiin nia hian a hnukhar nan keini hian Zo hnahthlakte, Zofa zawng zawng te hriat turin khawlaia election lo thleng tur atan Lalpan ram min buatsaih tur zawk chanchin hi kan rawn aupui ta a. Vawiin ni bak hi hun kan nei tawh bik lo. Lal Isuan mi thianghlima, mi dik taka, Davida chabi neia, tuma khar lo tur hawnga, tuma hawn lo tur a khar a khan, heng thu hi a sawi a ni a ti ang khan, tun hma zawng zawng khan tuma khar thei lo turin he lalram luhna hi a inhawng reng a. Hnam tin zirtirtu leh hriattirtu kan neih loh avangin khawvel rorelna kalphunga Pathian dang insiamna kawngah kan kal ṭhin a. Vawiin ni erawh chuan kan Pathian zawkin hun biruat a kim ta tih kan chhiar thiam theih nan Central Sorkara BJP Modi-a te a rawn kai tho ta a. Anmahni hmangin hun biruat a lo kim ta tih rawn tarlangin kan Lal Isua Krista chuan a Pathian chakna kut veilam hmangin kan hnam, kan ram, kan sakhaw zirtirna aṭangin he lalram luhna turin a khar ta mek a, tuman an hawng leh tawh ngai lo vang. Tun ram insingsak hun bak hi hun bi dang kan nei tawh lo a ni tih kan rawn hriattir a ni. Ngai teh, kawngkhar bula dingin ka kik hi. Tu pawhin ka aw hria a kawng a hawn chuan, a hnenah ka lut ang a, a hnenah zanriah ka ei ang, ani pawhin ka hnenah ei bawk ang, a tih ang khan, vawiin nia lal a ni a, roreltu a nih avangin rorelna tlang dung zel a rawn chuan a. India Parliament rorelna tlang dung aṭangin State Assembly House a rawn kik zel a. Chu mi aw hria a, tu pawh ka aw hria a kawng a hawn chuan, a ti a. Chu a kawng hawnna tur atan chuan rorelna, a thu leh ama thiltihtheihna, rorelna a lo lan chhuah theihna turin kawng hawn turin keini pawhin nomination kan rawn file ta a. Amaherawhchu khawvel kalphung anga vote hma luh tur a nih loh avangin kan Pathian kawng kan lo hawn sak tawh a, kan Lal Isua Krista chu kawng kan lo hawn sak tawh avangin rorel turin a lo kal dawn tih hi vawiin nia hian hnam te kan rawn hriattir cheu a ni. Chuvang chuan i Pathian, i Lal, i mangan apianga i ko ṭhinna kha i Pathian atan i pawm tak zet a nih chuan i kut tibawlhhlawh tawh suh. I kut hmang khan Pathian dang lo siam tawh suh. Lal a nih angin rorelna kawngkhar a rawn kik a, kawng kan lo hawn ve ta. Chuvang chuan a hnenah ka lut ang a ti. A lo lut dawn, a thutiam a hlen dawn. Chuvang chuan mipuiten khawvel sum leh pai leh khawvel ropuina ngawt kan it avanga politician te min bumna a kan tlan dul dul avangin an mi hruaina hnuaia Pathian dang kan insiam ṭhin a, kan Pathian thu pawh thil tih nei thei lovin, thil ti thei lovah kan siam ṭhin a. Chuvang chuan tun hunah chuan kan Lalpa leh kan Lalpa Isua Krista leh a Thlarau chuan a thu humhim turin a lo kal dawn. Chuvang chuan i lo zah pah lo palh ang tih kan hlau a. Thu ho mai mai sawi turin kan lo kal lo. Hnam te hian zirtirna dik kan la dawn loh avang zawkin kan Pathian hmaah hnam te aiawhin kan ding a, Lal hmaah hnam te aiawhin kan ding a. Chutiang chuan Pathian hmaah ram chu tihchhiat a nih lohna turin ram chhana dai theu tura lo kal kan ni tih a kha vawiin nia kan han puang bawk a ni. Ka mite chu an â em a, thil ṭha tihna chang an hre lo va, thil sual tih an thiam a, thil ṭha tih dan an thiam lo a tih kha. Vawiin nia hian Kristianna chuan sakhuanaah min tawppui a. Bible hi uluk taka kan en chuan Lalram thu vek a ni. Chung Lalram thu chu Sunday School-ah pawh kan zir ṭhin. Mahse, ziaktuten min dai chhuahpui loh avangin sakhuana kan tawp ral mai ṭhin. Lalram thu a nih avangin India ram leh an Hindu Pathian chuan he hnam fate leh he Zoram ngeiah hian a Pathianna, an pahnihin Pathian an nihna ve ve lan chhuahtir an tum ta a. Tu Pathian nge thil ti thei zawk tih hi vawiin nia hian Zofate hian lo thlir ngawt mai rawh u. In kut silfai rawh u. In kut tibawlhhlawh tawh suh u. Pathian dang siam nan in kut lo tibawlhhlawh tawh suh u tiin kan rawn hriattir che u a ni. Ka mite chu an hruaitute chuan an hruai sual a, an kalna kawngte chu an tichhe ṭhin a ti a kha. Tun hun thleng hian kan la ni reng a ni. Hruaitute chuan constitution pawh en chiang lovin, lalna leh thuneihna ngawt an duh avangin min bum a ta a, khawvel zirtirnaah min hnuk lut a. Tichuan, ram tiam awmzia pawh hre lovin, ngaihtuah lovin, mitdelin mitdel min hruai ta a, kan kalna kawng te an ti chhia a, vawiinah chuan khuarkhurumah min luhpui ta a. Zofate hian ram sawi tur kan nei ta lo va, kan politician te hian tun hun an rawn campaign-na hian ram kan neih loh zia pawh hi an rawn sawi ngai lo. An hre lo der tlat. Hmanni lawka ukil rual ho te nen, Pastor Reverend ṭhenkhat te nen, party hruaitute inko khawmin, tih ngaihna a awm ta lo a ni tih kha an sawi ho. An thutlukna chu a ni mai. Chu chu mipui hnenah puan zar an duh leh si lo. Ram chhan turin theihna reng an nei lo. Anmahni lalna leh an thuneih vena tur ringawt buaipuiin mipui min rawn bum a, sum hmangin min rawn dawi a leh mek a ni. Sum leh Pathian rawng inbawl kawp thei lo vang. Tuman lal hnih rawng an bawl kawp thei lo vang. Pakhat huaiin pakhat an ṭan ang a tia kha. Tun hunah hian a lo thleng ta. Pakhat zawk zawk i kalsan a ngai tawh ang. Vawiinah hian hun biruat a kim tawh. Ramri pawh kan nei tawh lo hi. Ram sawi tur kan nei tawh lo va. Constitution dan angin state list aṭanga state-in thuneihna a nei ve ṭhin pawh kum 5 chhung kan hmang thei tawh lo a nih kha. Central thu thuin kan awm tawh. Nakin lawkah chuan hei civil service ṭhutna hmuna Chief Secretary rual hoa pawh hian an Hindu vai ho an rawn dah khat ang a. Mizo civil service a awm ve MCS rual te hi chu phai lamah an transfer ang a, an hlawh pek tur state-in a nei lo avangin central-in a pe tawh ang a, rorelna khawlah pawh an duh zawng zawng an rawn tung ding tawh mai dawn a ni. Chutichuan chatuan atan khar hnan kan ni tawh dawn a, tun hun bak hi Zofaten hun remchang kan nei tawh lo. Aw Zion, Babulon fanu zinga la cheng, hril bo rawh a ti ang khan, vawiinah hian Babulon fanu, Babulon culture leh Babulon sakhaw kal zel nghet taka la awmna chu India Hindu hi a ni. Tun hun atan chuan India Hindu hi Babulon fanu a ni. Lalpa thutak kawltu Zion fate a ti ang khan, a thu kawltu, a lehkhabu kawltu, a zirtirna kawltu, amah Pathian a pawmtu hnam awm chhun kan nih avangin, Zion fanu chu keini hi kan lo ni ve ta a, chu chu a lawm hril bo rawh a tih. Ramhnuaiah te, hmun biruah te tlan bo ula, va biru rawh u a ti lo. A ram nena kan inṭhui zawmna, kan inzawmna lai chu democracy hi a ni. Chuvang chuan in kut lo sum mai ula, engmah ti ve tawh lovin, Lalpa ram rawn dinna tur kawng hi lo ngaihven mai rawh u. Lalpan thil ropui tak a rawn tih tur a hi, lo thlir ngawt mai rawh u. Chu chu kan hril bo dan tur chu a ni tiin hnamte kan rawn inhriattir a ni. Tilai hmuna pastor hmasa ber, Pastor Chawnan, he ramlai Serchhip tlang hi, tilai bial aṭang hian ram leilung inchuhna leh rorelna khawl remfelna tur hmun atan a lo hau tawh a, lo pa ta tawh avangin, he Serchhip bial aṭang hian keini pawhin Lalpa tan kawngka hawnin nomination kan rawn siam ve ta a ni. Chuvang chuan vawiin nia constitution-in a ziah dan chuan vote i va thlak ve leh hian Mizoram pawh Central Reserve Forest Area ni tura ro in lo rel tawh a kha, in rel chu kan rel a ni a, kan pawm vek e, in va tihna a ni tawh dawn a. In Pathian pawh kan Pathian, in kalna pianga kan zui ang che u. In thihna chuan kan thi ve ang kan tihna zel kha a ni tawh a ni. Chuvang chuan i ram leh hnam humhalhna turin kawng zawh a, helna chawh chhuah a, rik luih luih lam a ni tawh lo. Vawiin nia chuan kan kut kan sum mai hi a tawk, a hahdam hle a ni tih kha kan rawn hriattir che u a ni. Humhalh tih kha YMA te pawn a buaipui ṭhin kha a ni. Ram leh hnam humhalhna tur kawng awm chhun chu vawiin nia chuan ram leh hnam humhalhna tur chu in kut silfai rawh u a tih a kha. Kan kut te chu kan lo kuangkuah mai a. Vote i va thlak hian i ram leh hnam i hralh ta tihna a ni. Chuvang chuan i kut lo kuangkuah mai rawh tiin he hun hnuhnungah hian hun kharna atan he Serchhip khawpuiah hian Zofate zawng zawng leh Serchhip khawpui mi zawng zawng te, he bial chhung mipui zawng zawng te, Lal tana hmahruaitu ni turin kan rawn hriattir che u a ni. Lalpan malsawm che u rawh se.